L'avantage في les vidéos هذم c'est que كل ما نصور روحي لازمني نخمل بيتي. Ok, اهلا الولاد, comment ça va aujourd'hui? Je suis super content de vous parler comme d'habitude. Alors اليوم sujet جديد باش نحكيو على الماكلة قبل ومن بعد l'entraînement. كما تعرف، الماكلة عندها دور كبير ياسر في ال progression بتاعنا. فما اللي يقولوا 70% في الماكلة، 30% في l'entraînement، فما اللي يقولوا 60% في الماكلة، 40% في l'entraînement، وفما اللي يقولوا فما 10% في les compléments alimentaires. بالنسبة ليا الزوز importants على الاخر و indispensables، يجيو مع بعضهم. غير ماكله adaptée ما تنجمش توصل l'objectif نتاعك. You are what you eat. غير entraînement ما تعمل حتى شيء. Pourquoi je suis flou comme ça, moi? Ok, petite introduction, العملية سهلة ياسر. بدنك يستعمل les protéines باش يصلح les tissus abîmés ولا يكون des tissus جدد. كيما تعرف، حاجة importante على الاخر في ال progression وال récupération بتاعنا. و les glucides et les lipides باش نستعملوهم principalement comme source d'énergie. في الحقيقة أصعب شوية، mais pour cette vidéo c'est suffisant. Ok, حضر كاس يخضر ولا ال shaker de whey نتاعك، اقعد confortablement وباش نبداو بالماكلة قبل l'entraînement. ظهر لي العزوزة باش تردني. نتكلم ياسر ولا قوي. ساعة غير ربع ولا ساعة قبل l'entraînement باش نلوجوا باش نجيبوا للبدن les éléments nécessaires باش تعمل un entraînement efficace. أول حاجة les protéines comme d'habitude. اللحم، حوت، عظم ولا دجاج، fromage blanc، عندك le choix. باش تحاول تاخذ ما بين 20 و 30 غرام protéines. Attention، 30 غرام بروتين ما همش 30 غرام دجاج. لازمك تشوف قداش من غرام بروتين فما في 100 غرام وتحسب ال quantité اللي حاجتك بها. نعطيك un exemple: عظمه عادية توزن ما بين 50 و 60 غرام، فيها à peu près 7 grammes de protéines. قبل l'entraînement باش تاكل 3 ولا 4 كعبات عظم. Deuxième élément اللي باش تاخذه، une source de glucides à indice glycémique bas ولا moyen. L'indice glycémique هي ال capacité نتاع حاجة باش تطلع لك السكر في الدم. نلوجوا باش نبعدوا على الحاجة هذه au maximum، خير للصحه، خير لل rendement énergétique، اما زاد باش نعملوا un minimum de شحم. نحط لك في ال description un lien vers un tableau d'indice glycémique. ال tableau هذايا تلقى فيه la majorité des produits اللي نعرفوهم باش تعرف شنو تنجم تاكل ولا ما تاكلش en fonction de la situation. Par exemple، تنجم تاكل des flocons d'avoine، du quinoa، des patates douces، شوية روز، خبز قمح، وفما برشا d'autres sources تنجم تلقاهم في ال tableau. L'avantage نتاع les glucides à indice glycémique moyen ولا bas باش يتسيبوا progressivement في بدنك ويعطيوك de l'énergie pendant tout l'entraînement. En plus des protéines et des glucides، ننصحك زاده تاخذ une bonne source de lipides: لوز، زوز، كاجو، زيت زيتون، huile de colza. فما برشا برشا des bonnes sources de lipides. ال digestion نتاعهم وال conversion en énergie اطول برشا باش يعاونوك باش تشد séance كامله، et en plus ils sont indispensables à la sécrétion d'hormones. La seule différence في ال repas هذا كان تحب تشيح ولا تضعف، c'est que ما تاخدش les glucides، تاخذ uniquement les protéines et les lipides. نعطيك l'exemple نتاع un des repas قبل l'entraînement اللي نعمل فيهم. Personnellement نستعمل برشا البسيسه. كي خالتي تحضر البسيسه تعمل لي واحدة spéciale لياني ما غير سكر وما تخلطهاش، نخليها en poudre. Petit clin d'œil للغبره. نحط البودر نتاع البسيسه هذه مع ال whey protéine في ال shaker نتاعي، نزيد عليها مغرفه زيت زيتون ونخلطها بالماء ولا بالحليب. Un pré-workout سهل ياسر، نجم نهزو معايا de partout وشايح، ينجم يقعد في ساكي حتى شهر ما يقلقش. Bisou كبير تاتا كنت تتفرج على الفيديو. اما attention، ننصحك في حاجه: رد بالك في les quantités اللي باش تاكلهم. كان باش تاكل ياسر باش يصير لك l'effet inverse اللي نلوجو عليه، باش ترزن، باش تفشل وباش تتقلق في الصاله. 15 minutes قبل ما تترانا شنو تاكل؟ تنجم تاخذ des glucides rapides كيما par exemple une banane كي تبدا صفرة ومنك منك منك وتبدا فيها نكت نكت. وتنجم زاده تشرب قهوه. القهوة باش تطلع لك في السخانه وباش تخليك مركز اكثر على l'entraînement. وكان تستعمل des compléments alimentaires، تنجم تاخذ زاده ما بين 5 غرام و 8 grammes de BCAA. Ok، توا شنو تاكل من بعد l'entraînement؟ هذه اهم حاجة لازمك تخمم فيها كي تكمل l'entraînement نتاعك، حتى قبل الدوش. راهو عندي اني le plus important repas اللي باش تعمله في النهار مع فطور الصباح. من بعد l'entraînement نتاعك pendant 20 à 30 minutes عندك une fenêtre anabolique، معناتها ال moment هذا important ياسر باش تعطي للبدنك اللي حاجته بيه باش يصلح، يكبر ويقوي في les muscles اللي عندك ساعة ونص تدقدق فيهم. لازمك des protéines de qualité، des sucres rapides. اما المرة هذه باش نلوجوا باش نطلعوا السكر في الدم. Le pic d'insuline اللي باش يصير باش يوقف les réactions de catabolisme et la sécrétion de cortisol، معناتها بدنك ما عادش باش يكسر les fibres musculaires نتاعك باش يعمل de l'énergie، mais au contraire. contraire باش يغذي le muscle ويبدا التصليح نتاعو. شوف الانسولين كيما مفتاح، الانسولين باش يحل البيبان نتاع les cellules نتاعك، باش يخلي les glucides, les protéines et tous les autres nutriments اللي باش تجيبهم في les 30 minutes هذوما يدخلوا في les cellules نتاعك. Comme source de protéines من بعد l'entraînement، ننصحك du blanc d'œuf ولا de la whey protéine، على خاطر ال digestion نتاعهم rapide. وفي les glucides عندك le choix، banane، كرموس، عسل، دقله، اللي تحب، المهم indice glycémique haut. اعمل طلة على ال tableau des indices glycémiques في ال description، اما حاول quand même اختار des produits de bonne qualité. وتوا كان تستعمل des compléments، تنجم تاخذ ما بين 25 غرام و 40 غرام whey protéine، ما بين 5 و 8 غرام BCAA. Les BCAA فيهم un acide aminé essentiel اسمه la leucine، هو اللي باش يعطي le signal للبدنك باش يصلح le muscle. تنجم تاخذ زاد 5 غرام de créatine monohydrate. L'assimilation de la créatine خير برشا مع un pic d'insuline، و 5 à 10 grammes de glutamine. La glutamine ماهوش acide aminé essentiel، معناتها بدنك يعرف يكونه كان حاجته بيه، ومش لازم باش يجي uniquement من الماكله. Mais les niveaux نتاعو ضعاف ياسر من بعد l'entraînement، وكان تاخذو en complémentation, c'est beaucoup mieux pour la récupération. Et bien sûr, toujours les glucides à indice glycémique élevé pour le pic d'insuline. Ok، كملت ال séance نتاعك، خذيت ال post-workout، دوشت، روحت، من بعد ساعة ونص تنجم تتعشى ولا تفطر ولا تتغدى، ça dépend à quelle heure تمشي تترينا. J'espère que الفيديو عجبتك. نعمل لك un résumé de toutes les informations في ال description. الفيديو هذه فيها pas mal de termes techniques، حاولت au maximum باش نسهلها. كان فما حاجه ماهيش واضحه ولا عندك une question، اكتب لي في les commentaires. Likez, partagez و commentez, ça serait super cool. وكالعاده ما تنساش، كول، اترانا وارتاح بالباهي. Courbatures في الكتاف.